Ave Maria Purisima. Tunga san tigaman, Santa Cruz Ama, kaaway, bahin mo kami, Ginoo nga Diyos namon. Sa ngaran sa Amay, ug sa Anak, ug sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo ko Jesucristo, matuod nga Diyos, matuod nga tawo, magburuhat nga manunubos ko, nagbabasol ako nga gayod sa nakon mga sala, ngatanan ha bug-os nga kasingkasing ko, kay nahagugma ko ha imo, labi han ngatanan kay Diyos ka man. Nagtutuyo na ako, hin diri na pakasala liwat, igkukumpisal ko an akon mga sala ngatanan. Naglalaom naman ako nga pagwawad-on mo an akon mga sala ngatanan, tungod han mahal nga pagkasakit o pagkamatay mo ha krus kay siya ko. Amen, Jesus. Ibungat mo, Ginoo, an amon mga im-im, initon mo an amon kasingkasing, awanan mo siya san ngatanan nga hunahuna nga mahugaw ug waray pulos, sayagan mo an amon sarabutan, dasigon mo an amon kaburut-on, aron sa tibuok nga kasingkasing pangadyion namon inin santos nga nobena, san mga agi san imo santos nga pagkasakit o pagkamatay, uban san mga kasakitan nga mapait sa imo santos o yamot nga inahan, an mahal nga Birhen Maria, ug dunggon mo siya san diosnon mo nga kaambong, nga buhi ka ug naghadi ka ha langit nga waray katapusan. Amen. Maluluoyon o yamot nga Jesus, tan-awa han imo mga mata an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga binunyagan ug namatay ug ginsakit ka ha krus. Jesus ko, tungod aton madamo nga balas ug dugo nga ginbalas mo didto ha huwerto. Jesus ko, tungod han pagtampaling han imo harangdon nga nawong. Jesus ko, tungod han mabangis nga paghampak ha imo. Jesus ko, tungod han pagpudong-pudong ha imo mag-idlot, matunok. Jesus ko, tungod han pagpas-an mo han krus ha dalan han kapaitan. Jesus ko, tungod han imo santos nga nawong nga napursi hin dugo nga pinamahiran han panyo ni Santa Veronica. Jesus ko, tungod han bisti mo nga napursi hin dugo ha dako nga kapintas, ginhubay mo mga tampalasan. Jesus ko, tungod han imo santos nga lawas nga ginraysang ha krus. Jesus ko, tungod han imo santos nga mga tiil ug kamot nga ginlagbasan han mga mag-idlot nga raysang. Jesus ko, tungod han imo kagiliran nga nabuka pagbunao sa nga bangkaw nga gin-agayan ka hin dugo ug tubig. Amay namon, aada ka ha mga langit, pagdayawon an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsunda didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Requiem aeternam dona eis, Domine. Requiescat in pace. Maluluoyon o yamot nga Jesus, tan-awa han imo mga mata an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga binunyagan ug namatay ug ginsakit ka ha krus. Jesus ko, tungod aton madamo nga balas ug dugo nga ginbalas mo didto ha huwerto. Jesus ko, tungod han pagtampaling han imo harangdon nga nawong. Jesus ko, tungod han mabangis nga paghampak ha imo. Jesus ko, tungod han pagpudong-pudong ha imo mag-idlot, natunok. Jesus ko, tungod han pagpas-an mo han krus ha dalan han kapaitan. Jesus ko, tungod han imo santos nga nawong nga napursi hin dugo nga pinamahiran han panyo ni Santa Veronica. Jesus ko, tungod han bisti mo nga napursi hin dugo ha dako nga kapintas, ginhubay mo mga tampalasan. Jesus ko, tungod han imo santos nga lawas nga ginraysang ha krus. Jesus ko, tungod han imo santos nga mga tiil ug kamot nga ginlagbasan han mga mag-idlot nga raysang. Jesus ko, tungod han imo kagiliran nga nabuka ha pagbunao sa nga bangkaw nga gin-agayan ka hin dugo ug tubig. Amay namon, aada ka ha mga langit, pagdayawon an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsunda didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo, gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ngan gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Requiem aeternam dona eis, Domine. Requiescat in pace. Maluluoy nga yamot nga Jesus, tan-awa han imo mga mata an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga binunyagan ug namatay ug ginsakit ka ha krus. Jesus, kutonga iton madamo nga balhas ug dugo nga ginbalhas mo didto ha huwerto. Jesus, kutonga an pagtampaling han imo harangdon nga nawong. Jesus, kutonga an mabangis nga paghampak ha imo. Jesus, kutonga an pagpudong-pudong ha imo han mag-idlot nga tunok. Jesus, kutonga an pagpas-an mo han krus sa dalan han kapaitan. Jesus, kutonga an imo santos nga nawong nga napuros hin dugo nga pinamahiran han panyo ni Santa Veronica. Jesus, kutonga an bisti mo nga napuros hin dugo, ha dako nga kapintas ginhubo ha imo an mga tampalasan. Jesus, kutonga an imo santos nga lawas nga ginraysang ha krus. Jesus, kutonga an imo santos nga mga tiil ug kamot nga ginlagbasan han mga mag-idlot nga raysang. Jesus, kutonga an imo kagiliran nga nabuka ha pagbunaw sa nga bangkaw nga ginagayan ka hin dugo ug tubig. Amay namon, aada ka mga langit, pagdayawon an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsunda didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ngan gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Requiem aeternam dona eis, Domine. Requiescat in pace. Maluluoy nga yamot nga Jesus, tan-awa han imo mga mata an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga binunyagan ug namatay ug ginsakit ka ha krus. Jesus, kutonga adton madamo nga balhas ug dugo nga ginbalhas mo didto ha huwerto. Jesus, kutonga an pagtampaling han imo harangdon nga nawong. Jesus, kutonga an mabangis nga paghampak ha imo. Jesus, kutonga an pagpudong-pudong ha imo han mag-idlot nga tunok. Jesus, kutonga an pagpas-an mo han krus sa dalan han kapaitan. Jesus, kutonga an imo santos nga nawong nga napuros hin dugo nga pinamahiran han panyo ni Santa Veronica. Jesus, kutonga an bisti mo nga napuros hin dugo, ha dako nga kapintas ginhubo ha imo mga tampalasan. Jesus, kutonga an imo santos nga lawas nga ginraysang ha krus. Jesus, kutonga an imo santos nga mga tiil ug kamot nga ginlagbasan han mga mag-idlot nga raysang. Jesus, kutonga an imo kagiliran nga nabuka ha pagbunaw sa nga bangkaw nga ginagayan ka hin dugo ug tubig. Amay namon, aada ka mga langit, pagdayawon an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsunda didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ngan gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Requiem aeternam dona eis, Domine. Requiescat in pace. Maluluoy nga yamot nga Jesus, tan-awa han imo mga mata an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga binunyagan ug namatay ug ginsakit ka ha krus. Jesus, kutonga adton madamo nga balhas ug dugo nga ginbalhas mo didto ha huwerto. Jesus, kutonga an pagtampaling han imo harangdon nga nawong. Jesus, kutonga an mabangis nga paghampak ha imo. Jesus, kutonga an pagpudong-pudong ha imo han mag-idlot nga tunok. Jesus, kutonga an pagpas-an mo han krus sa dalan han kapaitan. Jesus, kutonga an imo santos nga nawong nga napuros hin dugo nga pinamahiran han panyo ni Santa Veronica. Jesus, kutonga an bisti mo nga napuros hin dugo, ha dako nga kapintas ginhubo ha imo an mga tampalasan. Jesus, kutonga an imo santos nga lawas nga ginraysang ha krus. Jesus, kutonga an imo santos nga mga tiil ug kamot nga ginlagbasan han mga mag-idlot nga raysang. Jesus, kutonga an imo kagiliran nga nabuka ha pagbunaw sa nga bangkaw nga ginagayan ka hin dugo ug tubig. Amay namon, aada ka mga langit, pagdayawon an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, Ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad an pagsunda didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ngan gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Requiem aeternam dona eis, Domine. Requiescat in pace. Matamis nga Jesus, nga tungod han pagtubos mo han kalibutan, napapagsakit ka ha krus, nangangamuyo kami kanimo, nga tungod san imong mapait o yamot nga mga kasakit, gawson mo na an kalag ni Trinidad sa purgatoryo, san mga kasakitan nga iya ginaantos, ug papahuwayon mo na siya sa imong himaya nga waray katapusan. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christe audi nos, Christe exaudi nos, Pater de caelis Deus, Fili Redemptor mundi Deus, Spiritus Sancti Deus, Sancta Trinitas unus Deus, Sancta Maria, Sancta Dei Genitrix, Sancta Virgo Virginum, Mater Christi, Mater Divina Gratiae, Mater Purissima, Mater Castissima, Mater Inviolata, Mater Intemerata, Mater Immaculata, Mater Amabilis, Mater Admirabilis, Mater Boni Consilii, Mater Creatoris, Mater Salvatoris, Virgo Prudentissima, Virgo Veneranda, Virgo Praedicanda, Virgo Potens, Virgo Clemens, Virgo Fidelis, Speculum Iustitiae, Sedes Sapientiae, Causa nostrae laetitiae, Vas spirituale, Vas honorabile, Vas insigne devotionis, Rosa mystica, Turris Davidica, Turris Eburnea, Domus aurea, Fidelis Arca, Annua Coeli, Stella Matutina, Salus Infirmorum, Refugium Peccatorum, Consolatrix Afflictorum, Auxilium Christianorum, Regina Angelorum, Regina Patriarcharum, Regina Prophetorum, Regina Apostolorum, Regina Martyrum, Regina Confessorum, Regina Virginum, Regina Sanctorum Omnium, Regina sine labe origine reconcepta, Regina in caelum assumpta, Regina Sacratissimi Rosarii, Regina Pacis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Ora pro eis, Sancta Dei Genitrix, obtimititamus opponibus Christi. Oremus, nagatubyan man kami ha imo, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo, aron kay patay na siya sa kalibutan tungod san imong kaluoy nga waray katapusan. Pasayloon mo an iya mga sala, ug mabuhi unta siya uban kanimo nga waray katapusan. Requiescat in pace. Amen. Tungod san tigaman Santa Cruz sa mga kaaway, buhayon mo kami, Ginoo nga Dios namon. Sa ngaran sa Amay, ug sa Anak, ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. Ginoo ko Jesucristo, matuod nga Dios, matuod nga tawo, magburuhat nga Manunubos ko, nagbabasol ako nga gayod san akon mga sala nga tanan. Ha bug-os nga kasingkasing ko, kay nahagugma ko ha imo labi han ngatanan, kay Dios ka man. Nagtutuyo na ako hin diri na pakasala liwat, igkukumpisal ko an akon mga sala nga tanan. Naglalaom naman ako nga pagwawadon mo an akon mga sala nga tanan, tungod han mahal nga pagkasakit o pagkamatay mo ha krus, kaisi ako. Amen, Jesus. Pag-ampo sa ikasiyam ka adlaw han nobena. Ginoo ko Jesucristo, maluluoyon nga waray sugad, tinutuohan namon an pagkabanhaw san mga tawo nga tanan, ngan kon gapil kami lugaring san isip sa mga maupay, mga manlulupad kami sa dako nga pagkamatulin sa kahimayaan sa langit. Kon dida kami sa isip sa pagkamaraot, makadto kami nga ginguguyod sa mga yawa, ngan bisan hain kami hiyungod sa usa lamang ka pagpirok, Matitirok kami ngatanan sa bantogan nga valley ni Josafat, ngan didto man makunsad an mga angheles sa langit. Ug magbubuhat sira sin usa nga paglain sa mga pinili ug san mga pinilian. Ngan kon tapos na ini nga paglain, mangangabri an mga langit ug magawas dayon an usa nga matahom nga panggubatan sa mga espiritu nga langitnon, ug mag-uuna an mahimayaon nga estandarte san krus. Ngan sa diosnon nga hukom, malingkod na sin usa nga kamaanyag nga harangdon nga trono nga gin-andam nga daan san mga angheles. Ug madara siya sin usa nga tigaman san usa nga labi nga pinalangga niya san ngatanan nga mga espiritu nga langitnon, nga ipadadara sa iya an usa nga libro nga dako nga sinuratan sa mga buhat ngatanan san mga tawo. Tara, Ginoo nga harangdon, itugot mo sa amon an imo santos nga grasya, basi pagbasolan namon an amon mga sala ngatanan, ngan igpasaylo mo man ug paraon sadto nga libro, nga tagan mo man kami san grasya nga santifikante, nga nakauray san kalag. Kay basi sa urhi nga paghukom, igapil mo kami san kaisipan san mga pinili mo, agod pamation namon an matam-is nga paghukom, tungod san imo mga baralsan nga waray katubtoban. Nga kaluoyan mo man an kalag ni Trinidad sa purgatoryo, ug itugot mo na siya sa kahimayaan sa langit. Amen. Mangadyi sin lima nga natuo ako nga itungod ta san mga kasakitan san aton Ginoo Jesu-Cristo. Natuo ako sa Dios Amay, makagarahum han ngatanan, magburuhat han langit ug han tuna, ug kan Jesu-Cristo, iya bugtong nga Anak, an aton Ginoo, nga ginpanampo larang han Espiritu Santo, igin-anak ni Santa Maria Birhen, ginsakit han sugo ni Poncio Pilato, iginraysang ha krus, namatay ngan iginlubong, limusad ngadto kahiladman, ha ikatulo ka adlaw nabuhi liwat han mga minatay, simakay ha langit, nalingkod ha tuo han Dios Amay makagarahum han ngatanan. Tikang didto makanhi liwat, kay naghuhukom han mga buhi ngan mga minatay. Natuo ako ha Dios Espiritu Santo, nga may Santa Iglesia Katolika, may pagkaangbitan han mga santos, may kawawara han mga sala, nga may pagkabuhi han mga lawas, nga may kinabuhi nga waray katubtoban gihapon. Amen. Natuo ako sa Dios Amay makagarahum han ngatanan, magburuhat han langit ug han tuna, ug kan Jesu-Cristo, iya bugtong nga Anak, an aton Ginoo, nga ginpanampo larang han Espiritu Santo, igin-anak ni Santa Maria Birhen, ginsakit han sugo ni Poncio Pilato, iginraysang ha krus, namatay ngan iginlubong, limusad ngadto kahiladman, ha ikatulo ka adlaw nabuhi liwat han mga minatay, simakay ha langit, nalingkod ha tuo han Dios Amay makagarahum han ngatanan, tikang didto makanhi liwat, kay naghuhukom han mga buhi ngan mga minatay. Natuo ako ha Dios Espiritu Santo, nga may Santa Iglesia Katolika, may pagkaangbitan han mga santos, may kawawara han mga sala, nga may pagkabuhi han mga lawas, nga may kinabuhi nga waray katubtoban gihapon. Amen. Natuo ako sa Dios Amay makagarahum han ngatanan, magburuhat han langit ug han tuna, ug kan Jesu-Cristo, iya bugtong nga Anak, an aton Ginoo, nga ginpanampo larang han Espiritu Santo, igin-anak ni Santa Maria Birhen, ginsakit han sugo ni Poncio Pilato, iginraysang ha krus, namatay ngan iginlubong, limusad ngadto kahiladman, ha ikatulo ka adlaw nabuhi liwat han mga minatay, simakay ha langit, nalingkod ha tuo han Dios Amay makagarahum han ngatanan, tikang didto makanhi liwat, kay naghuhukom han mga buhi ngan mga minatay. Natuo ako ha Dios Espiritu Santo, nga may Santa Iglesia Katolika, may pagkaangbitan han mga santos, may kawawara han mga sala, nga may pagkabuhi han mga lawas, nga may kinabuhi nga waray katubtoban gihapon. Amen. Natuo ako sa Dios Amay makagarahum han ngatanan, magburuhat han langit ug han tuna, ug kan Jesu-Cristo, iya bugtong nga Anak, an aton Ginoo, nga ginpanampo larang han Espiritu Santo, igin-anak ni Santa Maria Birhen, ginsakit han sugo ni Poncio Pilato, iginraysang ha krus, namatay ngan iginlubong, limusad ngadto kahiladman, ha ikatulo ka adlaw nabuhi liwat han mga minatay, Sin makalangit, nalilingkod aton Diyos Amay Makagarahum han ngatanan, tikang didto makanhi liwat, kay naghuhukom han mga buhi ug han mga minatay. Natuo ako ha Diyos Espiritu Santo, nga may Santa Iglesia Katolika, may pagkaangbitan han mga santos, may kawawaran han mga sala, nga may pagkabuhi han mga lawas, nga may kinabuhi nga waray katubtoban gihapon. Amen. Natuo ako sa Diyos Amay Makagarahum han ngatanan, magburuhat han langit ug han tuna, ug kan Jesu-Cristo, iya bugtong nga Anak, an aton Ginoo, nga ginpanamkol harang han Espiritu Santo, iginaanak ni Santa Maria Birhen, ginsakit han sugo ni Poncio Pilato, iginraysa ha krus, namatay ngan iginlubong, linusan ngadto kahiladman, ha ikatulo ka adlaw nabuhi liwat dida han mga minatay, sinmakalangit, nalingkod ha tuo han Diyos Amay Makagarahum han ngatanan. Tikang didto makanhi liwat, kay naghuhukom han mga buhi ug han mga minatay. Natuo ako ha Diyos Espiritu Santo, nga may Santa Iglesia Katolika, may pagkaangbitan han mga santos, may kawawaran han mga sala, nga may pagkabuhi han mga lawas, nga may kinabuhi nga waray katubtoban gihapon. Amen. Pakimaluoy sa ikasiyam ka adlaw han nobena, Sabat. Ginoo ko Jesu-Cristo, magburuhat ngan manunubos san mga tawo ngatanan, tungod san mga baralsan nga waray tubtob, san imo santos nga kinabuhi, pagkasakit, o pagkamatay mo sa krus. Ipinakikimaluoy namon dimo an kalag ni Trinidad sa purgatoryo, ug labi pa an pinahanungdan namon sinin santos nga nobena. Panabangan ngan kaluoyan mo na siya, ug sakupon man sa paghimaya sa langit, ngan tungod man san mga pangamuyo ug mga baralsan san imo masurub-on nga Inahan, ug tungod man sadton masakit nga nalabaw, ngan binayaan na ikaw didto sa linubongan, nga daw siya natundan san adlaw nga iya kalipayan, nga mao si ikaw, Jesus ko. Nakikimaluoy kami sa imo nga panabangan mo an kalag ni Trinidad sa purgatoryo, basi sumakana siya sa paghimaya sa langit, ngan kaluoyan mo man an mga makasasala nga nauuripon san yawa, agod lamragan an iya kasingkasing nga mahamutan na sa imo santos nga grasya. Sugad man an mga makasasala nga nauuripon, nga uyonan kami, Ginoo, sa namon ipinakikimaluoy dimo sinin santos nga nobena, kunda uyon lugaring sa imo diosnon nga pagbuot. Amen. Mangadyi kita sin tulo ka Amahan, tulo ka Maghimaya ka Maria, tulo nga Requiem Aeternam, ug sin usa nga Mito Ako. Kay ihahalad ta sadto mapait nga gayod nga paghimupas ni Jesus sa iyang pagkaawas sa krus. Kay basi tungod sa iya nga kasakitan, kaluoyan kunta niya an kalag ni Trinidad sa purgatoryo. Amay namon, ada ka ha langit, pagdayawon an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsugda didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Requiem aeternam dona eis, Domine. Requiescat in pace. Amay namon, ada ka ha mga langit, pagdayawon an imo ngaran. Ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsugda didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Requiem aeternam dona eis, Domine. Requiescat in pace. Amay namon, ada ka ha mga langit, pagdayawon an imo ngaran. Ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsugda didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios ada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Dimitrina, Munais, Dominriquez, Atintachi, natuo ako sa Diyos Amay Makagagahom han ngatanan, nagbuhat han langit ug han tuna. Kan Jesu-Cristo, iya bugtong nga Anak, an aton Ginoo, nga nagkalalang han Espiritu Santo, iginhanak ni Santa Maria Birhen, ginsakit han sugo ni Poncio Pilato, iginraysa nga krus, namatay ngan ginlubong, linusan ngadto kahilabungan, ha ikatlo nga adlaw nabuhi liwat han mga minatay, simakalangit, nalingkod adton Diyos Amay Makagagahom han ngatanan. Tikang didto makanhi liwat nga naghuhukom han mga buhi ug han mga minatay. Natuo ako ha Diyos Espiritu Santo, nga may Santa Iglesia Katolika, may pagkangbitan han mga santos, may kawawaran han mga sala, nga may pagkabuhi han mga lawas, nga may kinabuhi nga waray katubtoban gihapon. Amen. Karawaton mo, Ginoo, nga maluluoyon, inin tulo ka Amahan, tulo ka Maghimaya ka Maria, tulo nga Requiem Aeternam, ug sin usa nga mituo ako. Kay ihahalad namon sadton mapait nga gayod nga paghingutas mo hin tulo ka oras ha krus, sugad man, O mahigugmaon nga Jesus, nga tungod san pagkamatay mo ug tungod san mga kasakitan nga gin-ilob mo kan imo santos nga iroy, nakikimaluoy kami dimo nga panakupon mo kunta an mga tawo ngatanan sa sulod san manto san imo kamaluluoyon, ug an mga makasasala, basi kumpisal nira sin tuman an ira mga ginsaypan, ug an mga sakop san yawa, basi mangilala san matuod nga Diyos, ngan tabangan mo man kunta, Ginoo, an mga rapit na san kamatayon, basi diri sira pagdag-on san mga panulay san demonyo, ug an kalag ni Trinidad sa purgatoryo, hin pagpanakag idali sa langit, sa paghiagom san imo sa gihapon. Amen. Ginoo Jesu-Cristo, tungod nga masulog nga pagbalas mo hin dugo, kaluoyan mo na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton iginaampo. Ginoo Jesu-Cristo, tungod san pakaalo nga pagtampalo sa imo harangdon nga bayhon, kaluoyan mo na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton iginaampo. Ginoo Jesu-Cristo, tungod san makuri nga gayod nga paghampak sa imo gisantusi nga lawas, kaluoyan mo na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton iginaampo. Ginoo Jesu-Cristo, tungod san pudong-pudong nga tunokon nga nadulot sa imo harangdon nga ulo, kaluoyan mo na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton iginaampo. Ginoo Jesu-Cristo, tungod san masakit nga paglakat mo sa nagpapasangkasang krus nga mabug-at nga gayod, kaluoyan mo na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton iginaampo. Ginoo Jesu-Cristo, tungod san makatarambong nga bayhon mo nga napuros hin dugo nga pinamay-aran han panyo ni Santa Veronica, kaluoyan mo na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton iginaampo. Ginoo Jesu-Cristo, tungod san mahal nga panapton mo nga ginlubas ug ginlupig dimo san mga banyaga nga Hudiyos, kaluoyan mo na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton iginaampo. Ginoo Jesu-Cristo, tungod san imo santos nga lawas nga gin-unat ug ginlupas sa krus, kaluoyan mo na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton iginaampo. Ginoo Jesu-Cristo, tungod san mga tiil mo nga gintaho sin raysang nga dupo, kaluoyan mo na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton iginaampo. Ginoo ko Jesu-Cristo, tungod san mahal nga kasingkasing mo nga gindugma kan simbangkaw nga nagpigsot sin dugo ug sin tubig nga matin-aw, kaluoyan mo na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton igin-aampo. Ginoo ko Jesu-Cristo, tungod san imo santos nga pagkasakit ug pagkamatay sa krus, kaluoyan mo na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton igin-aampo. Diyos, nga ibinilin mo sa amon an tigaman san imo pagkasakit dida san sapot nga santos nga ginsapot ug iginputos san imo gisantos nga lawas an gintanggal ka sa krus ni Josep, itugot mo sa amon, Ginoo, nga magin luoyan nga tungod san imo santos nga pagkamatay ug linubongan, padakngon mo siya sa kahimayaan sa pagkabanhaw, nga mao an hinunongan mo ug naghahadi sa Dios Amay, ngan upod man an Espiritu Santo, Dios la gihapon. Amen. Ay tawo nga magin luoyan nga amon ginlalaoman. Ay in maagi na kami hiton walog nga luhaan, tinabang kami ha ibaw ha amon waray natabang, diri kunta niyo kalimtan ngan maluoy pagbabalsan. Ginlibutan man kami hin kasakit nga kadam-an han kalayo nga masiga nga diri na gayod mapadngan, kay ginhuhuyop hin dayon han diosnon nga kinaadman. An mga sala, gutiay, amon la ginpasipad-an hin waray pagtagam gayod nga sugad nga batasan, mahimo kami nga takos hinin amon puroy-anan. An lima nga balatian nga rayandayan sa lawas nga ginamit san tawo san iya kasalanan, ginsasakit hin dako didi balos an ginkalipayan. An labi dako nga pag-antos hini nga pagkabutang, diri kay an kasakitan, kundi an kadugay lamang an pag-atubang sa Dios nga amon kinahihidlawan. Nalimot hin waray sugad an mga kaurupdanan, hiyagom lamang hira namon kinabudlayan, hin waray hira pagpalandong han ira katigurangan. An sa kaluoy nga buhat, mao an amon ginkikinahanglan, hin pag-ampo ug pagpamisa, iyo kami kahalaran, waray lain tambal Kristiyanos han ini nga kakurian. Pulong man ni Jesu-Cristo nga an sa langit nga dalan masigpit nga waray sugad ug sa tagsa la ginlaktan, tara, kaluoy kami niyo kay sa Dios pagbabalsan. An iyo mga kinabuhi sugad hin hangin mawara ug an kalipay sa tuna daw as umagi lamang, buhaton niyo an kaluoy agod sa uri pagbalsan. Ay tawo nga magin luoyan nga amon ginlalaoman. Audi vocem de caelo discente me. Oremus. Deus veniae largitor et humanae salutis amator, quaesumus clementiam tuam ut nostrae congregationis fratres propinquos et benefactores, qui ex hoc saeculo transierunt beata Maria, semper Virgine intercedente communibus sanctis tuis ad perpetuae beatitudinis consortium pervenire concedas. An kalag ni Trinidad. Fidelium Deus omnium conditor et redemptor animabus famulorum famularum, qui tuarum remissiorem contorum tribue peccatorum ut indulgentiam quam semper optaverunt, Filii supplicationibus consequantur, qui vivis et regnas et saecula in saeculorum. Amen. Mangadyi kita hin usa ka Amahan, usa ka Maghimaya ka Maria, usa nga Requiem aeternam. Ipahinungod naton kan Señor San Jose nga aton amay, ug kan Santa Maria Virgen nga aton iroy, nga mananabang san kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton iginaampo, ngan pasangputon mo na siya san paghimaya sa langit. Amen. Amay namon, aada ka mga langit, pagdayawon an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad an pagsunda didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo, gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ngan gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Requiem aeternam dona eis, Domine, requiescat in pace. Mangadyi kita hin usa ka Amahan, usa ka Maghimaya ka Maria, usa nga Requiem aeternam. Ipahinungod naton ngadto an mga kasantosan ug mga kasantasan kan Señor San Pedro, Señor San Pablo, Santa Ana, San Joaquin, San Juan Bautista, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Francisco de Asis, ug San Nicolas de Tolentino, ug an sangay nga mga santos, sangay nga mga santas, ug an mga kaanheles han langit, nga pasudlon na ngadto han ginhadian han Dios an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton iginaampo, ngan pasangputon mo na siya san paghimaya sa langit. Amay namon, aada ka mga langit, pagdayawan an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsunda didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo, gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ngan gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Requiem aeternam dona eis, Domine, requiescat in pace. Mangadyi kita hin usa ka Amahan, usa ka Maghimaya ka Maria, usa nga Requiem aeternam. Ipahinungod naton kan Señor San Miguel Arcangel, kay hiya man an aton santos nga anghel nga magbarantay, nga updan na ngadto atubangan sa Dios an kalag ni Trinidad sa purgatoryo nga aton iginaampo. Pakimaluoy, pamaribad nga perdonahan na hiya han iya mga sala nga tanan nga nabuhat, ngan pasangputon mo na siya san paghimaya sa langit. Amen. Amay namon, aada ka mga langit, pagdayawan an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian, ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad han pagsunda didto ha langit. Maghimaya ka, Maria, nga napuno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babaye nga tanan, ngan gindadayaw man an bunga han tiyan mo nga si Jesus. Requiem aeternam dona eis, Domine, requiescat in pace. Maria, inahan ka sa grasya, inahan ka sa kaluoy, manlalaban ka han iya mga kaaway, karawata na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo. Inahan ka sa kaluoy, dunggon mo na siya, inahan ka sa kaluoy. Inahan ka sa kaluoy, pagperdonahan mo na siya, inahan ka sa kaluoy, kaluoyan mo na siya, inahan ka sa kaluoy, kaluoyan mo na siya, ug pasangputon mo na san paghimaya sa langit, ug dayigon an imo kauray nga langitnon nga Birhen Maria nga waray sugad, kinabuhi namon, iya halad, kasingkasing ug kalag. Kaluoyan mo siya, inahan ka sa grasya, ngan diri mo siya bayaan, maghimaya ka, Hadi. Heroy sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ginlalaoman ka namon, naghihimaya ka, nagpapanawag kami sa imo. An mga pinaningilinan, mga anak ni Eva, kami sa imo nangangaraba, nagngunguyngoy, nananangis sining kalibutan nga luhaan. Tara, Señora, mag-arampo ka namon, ilingi mo ha amon an imo mga mata nga maluluoyon. Nga kon tapos na nim paningilin, ipakita mo ha amon an imo anak nga si Jesus. Ay maguhupon, ay maluluoyon, ay matamis nga Birhen Maria. Igampo mo kami, santos nga heroy sa Dios, kay basi kami matakos pagsangputan mahinsasada ha amon Jesucristo nga dayon nga mga kaupayan. Amen. Anghel ka santos sa Dios, anghel ka nga magbarantay, imo kami pagbantayan, bugawan san nakakaraot an lawas ug kalag. Sugad an pagbantay ha amon ni Jesucristo nga aton Ginoo nga waray katapusan gihapon. Amen. Señor Dios, nga ibinilin mo ha amon an tigaman han pagsakit han imo santos nga lawas nga gikan kalinugas dida ha krus, padangata na, Ginoo, an kalag ni Trinidad sa purgatoryo, sa gloria san paghimaya sa langit. Santos an pagkamatay mo, santos an paglubong nimo, santos an pagkabanhaw mo, nga nabuhi ka usab, nga naghadi ka ha langit, nga waray katapusan gihapon. Amen. Bendito. The Alabado Santísimo Sacramento de Altar, la Purísima Concepción de María Santísima, Señora nuestra concebida y mancha de pecado original, en el primer estandarte de Jesús, ser natural, compras en primas. Amén, Jesús. Alabado Sagrado Corazón de Jesús. Alabado Sagrado Corazón de María Santísima. Alabado Sagrado Corazón, Señor San José, Señor San Joaquín, Santa Ana, por todos, por siglos de los siglos. Amen. An waray katapusan nga pagpahuway ihatag na unta ha iya, Ginoo. Pumahuway na unta ha iya kalinaw. Ave Maria Purisima, Ave Maria Purisima, Ave Maria Purisima. Viva Jesus, Viva Maria Santisima, viva pagdayawon an lawas ug kasingkasing ni Jesucristo, sugad man pagdayawon an Iroyan Birhen Maria Santisima. Ginoo, karawata it amon mga pag-ampo para han kalag ni Trinidad. Sumala ha Ginoo an Diyos, ug kami po ni Martin nga mga kalamatan ng purgatorio. Requiem aeternam dona eis, Domine, requiescat in pace. Sa ngaran sa Amay, ug sa Anak, ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen.